Nana somida, iwui naowui rarapar, rānga kapangkhuimila. Naming teomeithamiranu. Naming yangmiranu. Oh, naowui vang ina sokhami phoka. Proho, nana kannashung, reikhamataiya Varivara. Nawui naomayarali aja zimiksho nawui pāngli pāngsingkida lei ko Varivara. Lukhamashan tayāva somilu. Iwui naoli phasā kaphā, ning kaphā milu. Kala chili langmeida, Proho, ning kathar lam shungkhuila. Kala Varivara, awui mangā eina mangā tarākha wishak kaphā kachon. Mashante, Varivara. Yarao khangasan, kavā kachungkha leisālala, nana thānla yangrāmida, aja zimiksho, zimiksho pekaili nana rāngamikhami vang, Proho, ningshina. Ithumli Varivara, chili langmeida, shimkhur hina khangathanlāk sālala, nawui kathara church li thanvākida peka kapor ko Varivara. Ithum saikorali so, kala Varivara, naongarā, ajaingarā, chongarā, saikora ngathanlāk sālala, i katon sāki kajili, ithumna katonrada, katonga rorada sāra saikora. Proho, nana pheomi so. Nana thanka, nawui kathara church li thanthangmi. Avāva naomayara, Manglā Katharawui mangāli sangkhami saikorana Prohowui seihā. Maria, Krushana putingkaiva, Prohona nali sokhami, Maria, Amen. Oh, kashung hasa. Oh, isi meiphung. Athāda chimisai. Oh, isi anam yara. Nobody. Akhanyana, sākhanyarana. Hekhomida. Vivire sikviva, kapong kade. Kala khami chimisai. Athāda. Vivi shing hoputra ko. Akhavya Varivarai Musa, mashit-kese. Isi nobody-na sāvāda kikza vime katong khala, kala mahimeranu, kaha thina, kaha rona, kazo thāda, zomeranu, kala, hava khuina ukape thāda upemeranu. Isi Catholic Church, Sacred Heart Church, Catholic Church katongkha mayāmeranu. Pingmeida, malingmeida vāranu. Kala ava, avāva, angakra sāda khalei saikora katongkhala. Shaikhami zamida Akhavya Varivarana. Meme kasā katongkhala ungkashung vākashung, kala athāda chimisai thāda. Chungmeida mayāmei, mayameida shuranu. Oh, kasā shulo, kaphā zanglo. Hi. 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 VIPs bingla rāser, chieina VIP saikorana kathākta hall li rāmilu kaji VIP saikorana nganing rāmilu, ithum procession haophok haira. Oh, Jehovah. Deacon Robert li thānlaga, ava avāna, kala shimkhurna thānlaga, kala chiwui thili, Father bingna, kala khanaowali ithumwui kathara Archbishop, Most Reverend Linus Neli, ana kachuilaga zangmamānda lei, yarui saikorana kathāna rāzangmilu. Bishop na thānlaga ithumwui Sharvakamiki chili thānzangda lei, yarui saikorana kathāna rāmilu. Deacon Robert, ava avāna thānlaga, awui pamli rāhaira. Shimkhurna kachuilaga rāshunghaira. Ithumwui Yashiya Sharvabing kachuilaga athum rāmamānda lei. Kala ithumwui Yashiya, ithumwui Archbishop, Most Reverend Linus Neli, ana thānlaga ithum maramli rāda lei. Saikorana ayarli yaoyao mazangmila, ichichāwui seat kakhami haolu. Ithumwui maramli, Deacon Robert wui Superior Provincial Reverend Father Melvin D'Souza, ana zangmida lei, zangmamānda leida lei. Arui ithum zangser hailaga, kashika ithumwui Parish Priest Father Lichona ithumli welcome tui chi kashika hāngmira. Church Hundung in particular, to welcome one and all to the priestly ordination of Deacon Norbert. It's a great day of joy for the entire parish as one of its sons being raised to the order of priesthood. On this joyful occasion, I would like to welcome His Grace Most Reverend Linus Neli, the Archbishop of Imphal. His Grace does not need an introduction here in Hundung. Hundung is like his second native village. Your Grace, it's historical day for the parish, as Deacon Norbert is going to be first priest to be ordained by you, and we are privileged to have you for this historical event. I extend a cordial welcome to you to this priestly ordination. I also extend a warm welcome to Father Melville Pereira, SJ, Regional Superior Jesuits of Kohima Region. We appreciate your valuable presence on this joyful occasion. I also extend a hearty welcome to all the fathers and sisters who are here from different places to grace this occasion. We acknowledge your presence. I also welcome all the catechists of various churches, pastors of various denominational churches, office bearers of TCC, TCSL, and TCYF. We are privileged to have all of you for this great function. I also extend cordial welcome to the Hundung headman and his VA members. Hearty welcome to special invitees, members of various churches, including the local church, who are here. On behalf of everyone present here, I extend a cordial welcome to Deacon Norbert and his family members. We join you in your happiness and joy on this great day of your priestly ordination. Dear friends, we are going to participate in the sacramental ceremony of priestly ordination. We are here to pray for Deacon Norbert, that he may be another Christ leading people to God by bringing Christ's gospel to the people who are under his care. Dear Norbert, may you carry out the teaching of the founder of your congregation, Saint Ignatius of Loyola, who taught, "Go forth and set the world on fire. Act as if everything depends on you. Trust as if everything depended on God. Love is shown more in deeds than in words." Now I invite His Grace to preside over the Holy Eucharist and the rite of ordination. Ajawui pākakhane, 1 Corinthians chapter 12, tuizār 4 eina haophoklaga 11 eina tangda pāngarumsa. Ara lemmet ayur ngateida lei, kha ngaraikachā Manglā china khamina. Kala otram khangatha ayur ngateida lei, kha ngaraikachā Proholina. Kala ot ngarut ayur ngateida lei, kha ngaraikachā Varivara china saikora chi mi kachivali sākhangasakna. Saikorawui phākhavai mi kachivali Manglā Katharawui ngasokhami chi chitheimiya. Mi akhali Manglā chiwui mangā eina thangmet tui matui kathei miya. Kala khangatei akhali ngaraikachā Manglā china awor tui matui kathei miya. Khangatei akhali ngaraikachā Manglā china shitkasang miya. Kala khangatei akhali ngaraikachā Manglā akha china raikhamiwui lemmet miya. Khangatei akhali matakhak kahai ot sākathei miya. Khangatei akhali marānkhami, kala khangatei akhali kaphā kala makaphā Manglāwuina kachi theikhui kashap. Khangatei akhali tuiyur ayāva matui kathei, kala khangatei akhali tuiyurbing khalat katheida miya. Saikora hi Manglā china ningkachāng athishurda mi avavali yartākhami athishurda ngaraikachā Manglā akha china ot sākhangasakna. Hi Varivarawui tuina. Prohona nathumli ngasotnu. Johnna kakapi paokaphāwui eina kapā. Kapi kasang 15, tuizār 15 eina thuida 20 eina tangda pāngarumsa. Ina nathumli rao da maholuimana. Khikhalajila rao china matheimana, kha ina nathumli ngasotnaobing da hokahaina. Khikhalajila Ishāvāwui eina ina sākahai saikora ina nathumli hāngchitheiser kahaina. Nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha ina nathumli kapangkakhuina. Nathumna vāda makashimāna athei matheikhavai ina nathumli kapangkhui kakhuina. Chieina nathumna iwui ming eina kapopo chi Ishāvāna mira. Nathum akha eina akha leishingarok khavai ina nathumli ningkhamibing hi khamina. Okathuina nathumli yangkharing akha, nathumli mayangkharingranglakha, ili yangkharing kahaina kaji hi theilu. Nathum okathuiwui ngasāakha, okathuina nathumli awui sāda leishira. Kha ina nathumli okathuiwui eina kapangkhui kahaiwui vang, nathum hi okathuiwui mangasāluimana. Chiwui vang eina okathuina nathumli yangkakharingna. Ina nathumli raobingna athumwui akhavāli mareimeimana da hāngkahai chi phaningunglu. Athumna ili rekharekakha, nathumlila rekharekra. Iwui tui athumna khuisangakha, nathumwui tuila khuisangra. Hi Khristawui paokaphāna. Arui ithumwui sharva kakhami otsin hi haophok haora. Arui sharva kaki kajiya Deacon Norbert li, Deacon hili nganingda khalei sharva kakangaipa rālu da sharva pāngmon akhana phora, chitharan ana i hili leiya kaji hi hānglaga nganingkālaga, ali avā eina avāvana khuiphunglaga, hanphut hili kālaga, hili kākashung chitharan, ani khaniwui mangāli naomayara china khuktui zanglaga, avāva eina avāvawui khanaowa sokhami, ishi iwui naona, iwui naomayarana kaji sokhami chi, ini chikat haora, church li, Varivarali, Varivara, nana khuimilu kaji hi avāvana khanaowa seihā chi sāsangmira. Kala chi kupkahaiwui thili, avā eina avāvana naomayara Deacon Norbert wui pāng singlaga, church wui akui sāmida khaleiya ithumwui Archbishop Most Reverend Linus Nelly wui pāngli chishinmira. Kala chiwui thili Bishop na ali hokakhui khamayā, kala yaruina mayāya ithumla kaji hi phongshokda Varivarali ningshilāk haira kaji hi hāngrumra. Ara chiwui otsin khuikakhavai vang ina chikāmili. Let Norbert, who is to be ordained priest, please come forward. O kazingli khaleiya Sākhavā Varivara, arui atam pung tharanli nana mikahaiya iwui makali naomayara khuirākhami kahai Norbert, zingkum 38 kashung kahai, ina nganālaga zingkum 38 kashung hailaga ara nawui pāngli sangmikida khangarān arui atam pung tharan Bishop wui pāngli sangmihaora, Avā. Nana iwui khavā khon hi kashāmilu. Nana rākhuisingmilu. Nana nao hiwui pāng singkhuilaga mi awui mirin kakup katang kaho chi marārangai nangda, nana singtitmida, malung kapinga, kakashunga yaronao akha ngasāngasakmilu. Nao hi khangazan khavāt kayākha leisālala, O Avā, nana thanmayangmida, kathu kongrei kongra kayākha zangla kula shikpai alung chili, Avā nana makārmilu da nawui naomayara Jishu Khristawui ming singda ina sokhami kho, ini pekali ina sokhamina. Avā nana lumshānda kha khuimilu. Nawui Jishuwui nao ming china tengda chinlu. Amen. Amen. Ara avā avāna ithumwui Tangkhulwui ngashanwui sari chi raida mihailaga, ara ali pāng singkhuilaga Bishop li sangmihaora. Ithumwui ngashan raida mikahai kaji hi, ithumwui ngashanli maleishimana kaji maningna, maningchāngmana kaji maningna, tonlei kaji maningna. Kha ithumwui iniwui naomayara hi Jishu Khrista miyur saikorawui vang rāokathuiya kala chikat khamiya thāda, inaomayara hilila yur saikora, jati saikora, shang saikorawui ming sāranu kajiwui vang, ithumwui Tangkhul Nagawui ngashan mang maningla, ava hakkhameiya, Tangkhul ngashanla zanglaga hakkhameiya, chungkhameiya yurwui sheba sāranu kaji hi chiwui khudamna kaji hi yaruina theimilu. Ara ava eina avāvana awui dress hi raida milaga Bishop li chishinmiranu. Ara Bishop na ali hokakhuiwui tui chi hāngra, kala chiwui thili yarui saikorana ithumna mayai, a hi sharva kavai vang ithum mayai kaji hi ashama chi phongshok sāda Varivarali ningshilāk haira kaji phongshoknaosa. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this man, our brother, for service as priest. Do you know him to be worthy? After inquiry among the people of Christ, and upon recommendation of those concerned with his training, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and of our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the order of the priesthood. Yarui saikorana Varivarali ningshilāk haira kaji vaoshokmilu. Ara ithumwui Archbishop na ithumwui sharva kakāwui kakhalat kala chiwui mirinwui matangli ithumli tamchithei chi sāra. Arui ithumwui Provincial of the Jesuit Congregation of Kohima na Norbert wui sharva kakā hi matik chāya, ithumwui tamkachithei kala ali ngasokharā athishurda kaji hi hānglaga mayākahaina ara Bishop na chiwui tamkachithei chi sāra. May I request His Grace to give the homily. This season, December and January, we have one ordination to the episcopate to be bishop and seven to be ordained priests. Ajawui atam hili, December kala January, February hili, ithumwui kathara Archbishop kakhamiwui otpham chi khuikahaira. Kala chili ngarumlaga aja ithumwui Archdiocese li sharva tharuk shini kakida leidalei. Two from Poumai community. Poumai community wui eina sharva khani kakida leiya. One from Maram community. Maramwui eina akha kakida leiya. One from Maring community. Maringwui eina sharva akha kakida leiya. One from Rongmei community. Rongmei community wui eina akha kakida leiya. And one from Mao community. Kala Mao community wui eina akha kakida leiya. And most importantly, one from Tangkhul community. Kala matailāk eina Tangkhulwui eina akha kada leiya. So the Tangkhul candidate and Mao candidate are being ordained today. Aja hi Tangkhulwui sharva kaki kajipa eina Maowui sharva kaki kaji hi aja atam horzakta program chi khuikada leiya. And we cast lot between Archbishop Dominic Lumon Emeritus and myself, who will ordain whom. Chieina Archbishop khani leihaida kathar eina kachamva chi, ani khanina lucky yanglaga kachipāna Mao vak vāra, kachipāna Ukhrulli kāra kaji sākahaina. And being senior, I gave chance to Archbishop Dominic Emeritus to pick up the lot first. Archbishop Dominic Lumon, ithumwui Emeritus hili a khararnao sāhaida, ithumwui kathara Archbishop Most Reverend Linus Nelly na, na khararnao sāhaida, nana kapangrilo da mihaina. But I was praying to get Hundung for me. Kha Hungpungli i sharva kakmi sāka kaji wuklungli i seihā sāsai. And luckily, Archbishop Emeritus pick up the Mao, Kaibi boy. Kala mahailāk eina, ithumwui Archbishop Emeritus na Kaibili Mao yaronnao akha sharva kakaji chili kapanghaowa. Because this is my village. Khiwuivang khala jilaga hi iwui ramshim akhana. Da ishi Tangkhul ngaleili sharva kayākha kaila mathemna, arui commentary kasāpa Father Ramos, Reverend Father Dominic Lumon, future bishop na statistic chi hāngchitheimira. Da shepshi tuina. Okay, the gospel we took from John 15. Ithumna gospel hi John 15 wui eina kakhuina. And the verse that is touching us is verse 16. Kala tui chiwui lungli ithumli sākazak zak chi verse 16 wuina. You did not choose me, but I chose you. Tui chi khikhala jilaga, nana kapangkakhui maningna, ina nali kapangkakhuina kajina. And I have appointed you. Kala ina nali kapangsanghaira, khuihaira. That you may go and bear much fruit. Chira sāda nana athei kachungkha matheikhavai vang. And that is how we are here. Kala chiwuivang aja ithum hili khaleina. The Lord has chosen our brother Norbert. Ithumli, ithumwui Norbert, Deacon Norbert li Prohona kapangkhui. And the family has offered him to the church. Ali church li chikat kahaina. The Jesuit Society has trained him and formed him. Jesuit wui society na ali tamchitheira kala ali mathālāk eina yangmihaira. And today the society is offering him to the church to be ordained priest. Kala aja Jesuit society na naomayara hili church li chikatlaga sharva kasā mikhavai vang khuihaolu da chikatda khaleina. When he says he is found worthy, what does it mean? Bible li a hi matik chai, kangayi kajiwui kakhalat khikhala? Therefore, the worthiness of a candidate is that when he has finished the formation, the final result is that he will look like Christ. He will bear the image of Christ. Matik chāhaira kajiwui kakhalatva, yaronpa hili mathālāk eina train sākahailaga, awui acham aram hi Jishu Khrista kakhane, Jishu Khristawui acham aram sāda khalei sākashapana kajili a hi matik chai kajina. So our deacon says, "Yes, I am ready." Ithumwui deacon na aja i ready sāhaira, i sāga, nathumna kapangkhui kahaibingna mayai jiakha i sāga, i ready na da hānghaina. And the bishop will ask him, and he will promise, he will make six promises. Kala bishop na ali ngahānda, nana ngashitki kaji tharuk hi ngahānra, kala na chi mayākha na kapaira kaji hi khangahān sāki da lei. Bishops make nine promises, but the deacon is going to make six promises today. Bishop bingva chiko hi i sāra kaji tuingashit khuiya, kha deacon father sāki kaji tharuk mang khuida lei. Chiwuili bishop eina father bingwui khangatei chi chili phongshokda lei. Now, the bishop will ask the candidate, "Are you ready to discharge your priestly duties?" Ara Archbishop na, na sharva akhawui sāran chi na sāra kaji na mayāla kaji ngahānra. And to be guided by the Holy Spirit. Kala Manglā Katharana nali chishut khami chili na mayāla. And to work among the people of God as the co-worker of the bishop. Kala shitkasangabingwuili bishop li ngarumlaga ali sakrumda na ot sārala? Number two, will you preach the word of God and teach the church faith? Kakhaneli, nana Varivarāwui tui chi tamchitheirala, kala church na hi ithumwui shitkasangna da phongshok kahaibing chi na tamchitheirala? Number three, he will promise to celebrate the sacraments properly and worthily. Chili kashunglāk eina, tharmathenglāk eina, kala mapung phālāk eina i sāra kaji khangshi chi sāra. More importantly, to celebrate the Holy Eucharist and the Sacrament of Reconciliation. Matailāk eina kathara Eucharist, Jishu Khristawui asā eina ashee onkhangasak, Jishu Khristana khanaowa zatkhali kasā, chieina ithumwui morei kaphung chili pheomathā khamiwui otsak hi, hi khani hi matailāk eina, i mashunglāk eina, chumlāk eina sāra kaji hi khangshi chi khuira. And while celebrating the sacraments, he will bless the people of God and he will sanctify them. Kala ana sacrament bing hi shikachin kala singkakā tharan mibingli khikhala sokhami mira, kala athumli shitkasang ngatarmi ngasakra. The fourth promise that he is going to make is to pray unceasingly. Khamatiya tuingashit hi khikhala jiakha, i sharva yaruiwui vang sharva kasāda, ina thang kachida machatlākla seihā sāmichingra, seihā sāchingra kaji khangshit khuira. He prays for himself, he prays for his family people, he will pray for all the people of God, especially under his care. Father bing hina, sharvabing hina, awui vang, awui shimkhur vang, kala matailāk eina Varivarāwui mibingwui vang, athumna thuklāk eina seihā sāmi. And the fifth one is to be always with Christ the High Priest. Kala kaphangāva china khikhala jiakha, Jishu Khrista kachuiya kahaka hakkhamahā sharva ali ngarumchingra, kala ali nganaichingra kaji hi promise sāra. And the last, the sixth promise is the obedience. Khanaowa tuingashit khikhala jilaga, i Archbishop li kala awui Bishop li leikashi khayākashi eina kahāng nganāra, Jishu Khristali kahāng khanganā thāda nganāra, Jishu Khristana avāvali kahāng khanganāda sāda i nganāra kaji khangashit chi sāra. He obey to his legitimate authority, that is one. Ana awui akhava kuili leida khalei, yangmida khaleiya, chili kahāng nganāra china kharena. And the second dimension of his obedience is to the diocesan priest where he works. Kala kakhaneli diocese kachivawui sharvabing, ana ot kasā apam kachivali chiwui kathāna Deacon Norbert, Deacon Norbert is a religious and therefore he has already taken the three vows. Deacon Norbert hi religious kaji, ithum diocesan father maningmana religious, chiwuivang eina ana tuingashit kathum khuihaira, rida. So, with these three vows, he has taken extra six promises. Kala tuingashit chi ngarumlaga ana henmeida tharuk tuingashit hi aja khuida khaleina. When he says, "I do, I do," six times, then the bishop is ready to ordain him and you're all ready to do the witnesses. Bishop na khangahān kachivali ana ina sāra, ina sāra da tharuk chida kahāng chitharan, Bishop na, oh, church wui kala Jishu Khristana ningkachāng, a hi matik chālāk eina sāra jihaira, thākha i ali sharva kamihaora kaji hi haophoka. You will see with the help of the commentary that the bishop will lay hands on him and all the priests wearing the stole also can lay hands on him. Nathumna theira ashama ali Bishop na thānlaga hili leida khalei sharva saikorana pāng parmida ali sokhami chi mira. We'll pray for the descent of the Holy Spirit upon him. Manglā Katharana ali tarormi khavai vang ithumna seihā pomira. And the Lord God will strengthen him and give power to his ministry. Proho Varivarana ali pangshap mira kala awui ot kasāli, awui sharva kasāli kathān mira. And the second thing is most important, the hands that will do the service, the celebrations of the sacraments and administration of the sacraments, and his hands will be anointed with holy oil. Kala important sālāk kahai kakhane khikhala jiakha, deacon wui pāng mayā hili kathara thaona neomilaga awui pāng, sharva sākhavai pāng, chikat khavai pāng, kala tamchithei khavai pāng hili tharmatheng mira. Therefore, all of us will pray for him. Chiwui vang eina ithum saikorana awui vang seihā sāmira. The prayer is the most important duty for us, to pray for priests and religious. Chieina nathumna seihā sākhami sharvabing vang, kala sister bing, kala religious bing vang seihā sākhami hi important sālāk kajiya otsak akhana. Today, at this short time, I want to insist on the prayer of women. Aja matailāk eina, aja atam hitharan, avabingwui seihā sākhami hi darkar sālāka kaji hi nathumli panglāk eina hāngngai. Women as individuals and women as group must pray for the holiness of priests. Ava athum khalatta kala ashang akha sālaga sharva kathara sharva ngasakhavai vang seihā sākhami hi darkar leilākda lei kaji hāngngai. In my own experience, I want to bring out one instance. Iwui kathei experience athishurda ina akha hāngga. Whenever I came home for holidays and my mother was alive, she always prayed for me. Ina shimli ungkachi, ishāva ringda khalei atamli, ishāvana iwui vang seihā sāmichinga. And she would ask me to persevere in my vocation. Kala ana, na sharva kasā chi machatlākalu, mahorhailākalu kaji hāngchinga. And then I also had experience of the Mao Catholic Women Association praying for me and encouraging me. Chili ngarumda Mao Catholic Association wui avabingna ali seihā sāmi kala ali katom khami chiwui ringkaphā kala chiwui pangshap chi samphanga. A group of them came and told me, "Father, please don't give up your priesthood. Don't stop this most sacred thing. It is very hard to find a priest, and it takes more than 10 years to train a priest. So please persevere in your vocation." Shanao ava khani kathumna ali rāhānga, "Father, nawui sharva kasā chi mahorhailākalu. Sharva sākhavai vang zingkum 10 shikha train sālaga chi samkaphang hi khikhala tanglāka, chiwui vang eina mahorhailākalu, manaothāhailākalu, sharva pinglāk eina sāchinglu," kaji ali encourage khami. I also had experience with the Angami Catholic Women Association. Kala inala Angamiwui avabingwui association chiwui seihā sākhami pangshap chila samphanga. They found that many of the seminarians from the community had left the seminary. Athumna, athumwui apam chili seminarian kachungkha zanglaga seminary wui eina ngasāmkahai kachungkha hi athumna experience samphanga avabingna. And they asked me, "What is my counsel, my advice?" Kala avabingna bishop li hānga, "Nawui advice khi leikhala, kathāda naongarābingli mangasāmla athum ngaritlaga sāshapkhavai khi tamchitheikhavai leikhala?" da hānga. I was a young priest and I had the support of the Women's Society, so I said, "You also visit the seminary and find out your community member and give those seminarians a little prayer, a little offering, a little gift, and encourage them to persevere in their vocation, because they have a small heart and a small mind and a vision is so narrow. So encourage them and accompany them." Chieina Archbishop na akhalattawui mirinli avabingwui seihā sākhami pangshap chi samphang chiwui vang eina, ana athumli hānga, "Nathumna seminarians bing vang seihā sāmilu, athumli vāsamphanglu, athum vang chikatmilu, kala athumli tamchitheilaga katom milu. Chirā sāda athum wuklung teolākda leida khaleiya, ning teolākda leida khaleili, nathumna seihā sāmi, katom mi, kala nathumna khikha khikha athumli khuivālaga khami chitharan ning hakngasaka kaji hi ana hānga. And I must end with my Tangkhul community, the women folk that supported me, helped me. I'm talking about only the power of the prayer of women. Men folk, please don't get offended. Chieina Tangkhul shanaobingwui seihā kasāwui matangli, seihā kasāwui pangshap leilāka kaji matangli, inala hithāda hāngngai chi Tangkhul shanaobingla iwui vang thuklāk eina seihā sāmiya kaji i acknowledge sāda leili. There are times when we felt leaving the priesthood and running away. Marakhali ithum mirinli, sharvawui mirin hi horhailaga yāmkhavai, ngasāmkhavaila, hiwui kasuila kachungkha samphanga. But when people are praying, church members are praying, and they're wishing me well, then I get strength. Kha avabingna seihā sāmi, church members bingna seihā sāmi, kala katom khami tharan, iwui khangazan chilila ping khangasak, pang khangasak, pangshap samphanga. So many times I have gone to families and had meals in the morning, afternoon and evening. Ina atam kachungkhashida shimkhurli vālaga phazā khangarum ngathor shong, ngazin shong phazā khangarum hi samphanga. Especially in the evening when we go to pray in the family, have the meal and coming back home to the parish to sleep alone. Matailāk eina shimkhurli vālaga, athumli ngasola phazā rumlaga, shimwui eina latunglaga, awui parish li unglaga amang ungpiki kaji atam tharan ali ningli sākazā kachungkha samphanga. They, family people used to accompany me until this Khaivatang, where all the chippies will be no more. Chieina shimkhur mibing china awuili phazā, ana phazā rumhailaga, athumli ali thanshoklaga, Khaivatang chipi apam khalei apam chiwui eina makānlaga, parish eina tangda ali thanungmi da hāngda lei. Irang Hungpungli chipi tarākha lei. Chimang malina, zamo khoraila lei. Ta zamo khorai akha bishop kahaira. Chieina arui nathumna ili seihā sākhami chi mamalailākmara ko. Nathumna iwui vang ngalāmi, iwui vang seihā sākhami katonga chi, iwui vang pangshap chi samphangda lei, chieina ningshilāk haira, ningshina peiya. So let us, people of God gathered here, Christian people, you have come to witness an ordination. Pray for this candidate. Aja ithumna, Varivarāwui mibing, Vareshinaobing, ithumna Deacon Norbert wui vang seihā sāmikhavai vang rāhaira, awui vang seihā sāmilāksa. Let us remember only the word of Jesus in Luke chapter 22, verse 31 and 32. Ithumna Varivarāwui tuimang phaningsa, Luke chapter 22, 35. Chiwui chili. Jesus was about to be crucified. Jishu Khristali cross li sāthatki kaji hi leida khalei atamli. He was about to be arrested. Ali tukhuiki kaji atamli. Jesus had a confrontation of challenge with his apostles. Jishu Khristana awui sākhangathabingli maringphā ani athum machākhana chi samphanga. Peter was very strong and he would defend. Peter hi panglāk kala, chieina ina iwui Proho Jishu Khristali kanmira da sāi. But Jesus knew the weakness of Peter will be there one day. Kha Jishu Khristana thei Peter wui khangazan chi kalākshing sāra kaji thei. Jesus said to Peter, Peter li Jishuna hithāda hānga. Simon, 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 Simon. Satan will sift you like a wheat, gehu, and tempt you this way, that way. You will be facing temptation from the devil. Simon, Simon, nali chipina mā kaham thāda hamra, kha khayam thāda khayamra, kala nali kasui chi rāra. But the verse 32 says, "But," Jesus said, I have prayed for you so that you may not fall into temptation. And when you have conquered and won the temptation, then you must pray for your brothers. Kha Jishu Khristana hānga, ina nawui vang seihā sāmihaira. Nana kasui chili makonglui khavai vang, kala na makongluila nganingkhui kahaiwui thili, nachinā ngarābinglila nana ngachonmilu. So, Brother Deacon Norbert Kasongmum, we are praying for you so that when you are weak, the Lord will be there with you, the Holy Spirit will help you. But when you are a strong priest, a holy priest, a righteous priest, then you look after the people of God. Chieina ithumwui ichinā Deacon Norbert Kasongmum, nawui vang ithumna seihā sāmida lei. Chieina na khangazan atamli seihā hina nali pangshap miranu. Kala na pangshap samphang kahai tharan, nachinā, nawui ngasotnao, nawui sharva kakā, a khangazan atamli nawui pangshap chieina athumlila katommilu, kala kanmilu kajina. Ara ishimwui Archbishop na ithumli tamchitheiki kaji hi sāhaira, ara ithumna kapangkhui kahaiya pā china Bishop li church wui mathun sāda khalei, Jishu Khrista mathun sāda leida khaleiya awui mangāli i hi sāra kajiwui tuingashit chi arui khuira. Matailākna athang Archbishop na homily li zanghai sāra, i thangkaja seihā sāra, i Jishu Khristawui mirin chi panra, ina thangkaja kachikat chi sāra, ina yaruiwui vang seihā sāmichingra kajiwui khangashit chi arui sāra. Chieina Deacon na mangāvak rālaga arui program hi khuikakhavai vang rāmilu. Dear son, before you proceed to the order of the priesthood, you must declare before the people your resolve to undertake this office. Do you resolve to discharge unfailingly, with the guidance of the Holy Spirit, the office of the priesthood in the presbyteral rank, as trustworthy co-worker with the order of bishops in feeding the Lord's flock? I do. Do you resolve to carry out the ministry of the word worthily and wisely in the preaching of the gospel and the teaching of the Catholic faith? I do. Do you resolve to celebrate the mysteries of Christ reverently and faithfully according to the tradition of the Church, especially in the sacrifice of the Eucharist and the sacrament of reconciliation, for the praise of God and the sanctification of the Christian people? I do. Do you resolve to implore with us the mercy of God for the people entrusted to you, with zeal for the commandment to pray without ceasing? I do. Do you resolve to be united more closely each day to Christ the High Priest, who offered himself for us to the Father as a pure sacrifice, and with him to consecrate yourselves to God for the salvation of all? I do, with the help of God. Do you promise? Archbishop na ili kahāng nganārala, o chi maningakha iwui thikashura pāwui kahāng nganārala kaji hi khangahān sāra, kala Deacon na i kahāng nganāra kaji hi tuingashit chi sāra. Do you promise respect and obedience to the diocesan bishop and to your legitimate superior? I do. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Arui hi kuphailaga ithumna yarui saikorana seihā sākhami chi leira, kala chi sālaga ithum saikorana khukti zanglaga litany wui laa chi sāra, kala chiwui thili litany kuphailaga thili ithumna, ithumwui Archbishop na seihā sālaga kupsangra. Ara litany atamli ithumwui Deacon Norbert na church wui seihā sāmimān leilaga, katharabing seihā pomimān leilaga, ana ngakhumsham eina, I Jishu Khristali mayāya, kala ali I horsangchaoda, I surrender sāuke, Varivarāwui khutlai sāuke, iwui pangshap, iwui kathem maleimana, kha I nawuili ya jihaoke kaji sāda ngakhumsham eina seihā atamli ana sāra. Saikorana khukti zanglaga, ithumwui awui vang seihā sāmira, kala katharabingwui seihā chi porlaga ithum saikorana sāra. Chieina sister khanina litany chi haophokmiranu. Hear us, we pray, and pour out upon this your servant the blessing of the Holy Spirit and the power of priestly grace, that you may surround with your rich and unfailing gifts the one whom we present to your fatherly care for consecration. Through Christ our Lord. Amen. Arui ithumwui deacon na thuilaga, ara ali ithumwui Archbishop na pāng parkhami, kala chiwui thili Father bing saikorana pāng parkhami chi sāra. Pāng parkhami hi ithum Old Testament li pāyangakha, hi pangshap chishinkhami, sangkhami, haida mikhamaron kachili. Ithumwui New Testament li, Vareshinaobingli matailāk eina Jishu Khristana awui sākazatbingli okathui akhun mati pālaga, nathum tamchitheilu, rahikmilu, kala ina tamchitheikahai chi nganākhavai vang nathum zatulu da kahāng chi sākazatbingli Jishu Khristawui pham, ali athumli mikahai pangshap chi pāng parmilaga, khanaobing haida mimaron kahai chi sākazatbingwui eina thuilaga aja rāshungda chiwui otsin hi Catholic li sādalei. Arui ithum Archbishop na Jishu Khristana haida mikahai pangshap, sākazatbingna haida mimaron kahai pangshap chi ithumwui deacon li sharva kakhavai kala chiwui pangshap chi pāng parmilaga chishinmira. May I request fathers to keep your hands extended after you have blessed the deacon. Archbishop na ithumwui aja sharva kaki chili pāngpar mihaira, ara ana seihā sākhami, na hiya khakshok kahaiya sharva mi akhana. Chieina sharvawui matik makun, matik kachā, dignity chi hailu, kala na kathara akha sāda okthuilu, kala nawui sāran chili tazak tarak eina okthuida zatkhavai vang da seihā sāmira. Draw near, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, Author of human dignity and Bestower of all graces, through whom all things progress, through whom everything is made firm, who by the power of the Holy Spirit, in order to form a priestly people, establish among them ministers of Christ your Son in various orders. Already in the earlier covenant, these arose offices instituted by mystical rites, so that when you had set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in order and dignity to join them and assist them in their work. Thus, in the desert, you instilled the spirit of Moses in the minds of 70 wise men. With them as helpers, he more easily governed your people. So too, over the sons of Aaron, you poured an abundant share of their father's fullness, that the number of priests prescribed by the law might be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in these last days, Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, the apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself unblemished to you and made his apostles, who were consecrated in the truth, sharers in his mission. To them you added companions to proclaim and carry out the work of salvation through all the world. Now we pray, O Lord, provide also for our weakness these helpers whom we need for the exercise of the apostolic priesthood. Grant, we pray, Almighty Father, to this your servant the dignity of the priesthood. Renew deep within him the spirit of holiness. May he hold the office second in order, received from you, God, and by the example of his manner of life, may he inspire right conduct. May he be a trustworthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be a faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed through the cleansing waters of rebirth and refreshed from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined to us, Lord, in imploring your mercy for the people entrusted to him and for the whole world. Thus, may the full member of the nations gathered together in Christ become your one people, brought to perfection in your kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Ara ithumna sharva kāmiki kajiya ali, sharva kasāwui kala shar kasāwui shanvai chonvai ching mavaimira. Ithumwui ot kachivali, office kachivali, ichichāwui office wui uniform khalei sāda, shipaibing uniform leiya, nurse bing uniform leiya, chithākhamei eina sharva akha kālaga awui aman kasaka kala haklāk kahai ot sing sākakhavai vang, chiwui matik kachā shanvai chonvai hi ali ngavaimira. Hili stole hi ithumwui kateonao hili sangda khalei. China stole hiwui kakhalatva khikhala jilaga, hi akhungli uka thāda kasang, chiwui symbolism va, i Prohowui sheba kasāli ninglāk eina hamsanglaga i sāra kajina. Kala kakhane chiwui arthana khikhala jilaga Jishu Khristawui cross li pāng kating sāda i thilala thira Proho vang kajina. Kala chili lāngda atungli ngavaida khalei hi chasuble hoiya. Chasuble hiwui kakhalat khikhala jilaga hi chonsā akhamangna kasāna. Chonsā akhamang kasā hi katharan Jishu Khrista ngavaikhala ali cross li machikatranglakha ali chonsā akhamang khangavai chi ngavaisai. Chi tākam sharva na hiya chikatki kajiya. Kathara Eucharist li mang maningla nawui mirin kachikat ngasaida Jishu Khristana awui mirin machikatranglakha chonsā akhamang eina sākakhui kachon khangavai chithāda na ngavailu kajina. Chiwui vang eina hi kachon hi katharana, hi mashichin nganao kapaina, hi kathara otsin kala Jishu Khristawui kachikatwui otsin akhana, hi Jishu Khristali sheba kasāya awui shanvai chonvaina kaji hi nathumli hāngkhangaina. Ara ithumwui deacon li chiwui shanvai chonvai chi mira. Ithumwui church wui khararnao khani ina chi khuilaga ali ngachonmiranu. May the Lord Jesus Christ, whom the Father anointed with the Holy Spirit and power, guard and preserve you, that you may sanctify the Christian people and offer sacrifice to God. Arui hi thao neomida khaleina, hi chrism wui thao, sharva pāngmonwui thao hi mida khaleina. Hi Manglā Kathara chishinlaga, na Jishu Khristawui otsak kala Jishu Khristawui sāran chi na hi khuilaga, chiwui pangshap chi singlaga na ot sālu kajiwui kachi khamina chi. Ara hiwui thili sharvana shichinki kaji, Jishu Khristana zatkhang, khanao zatkhangli ana shikachin tengkot kala khamui darkha zangda chi ali chishinra. Kala Jishu Khristana awui phasā chikatlaga, awui ashee tākhamida, ithumli khuisamphang ngasaksāda, nala sāda khalei chi tākam eina thang kachida Jishu Khristana hithāda sāchinglu, kachi sāchinglu, kala iwui vang chikatlu, kala tharmathengpai vang, mibing vang chikatlu kaji hi mira. Of the holy people to be offered to God, understand what you will do, imitate what you will celebrate, and conform your life to the mysteries of the Lord's cross. Arui sharvali shanvai chonvai vaikhami chi arui sāra. Receive the oblation of the holy people offered to God. Understand what you'll do, imitate what you'll celebrate, and conform your life to the mystery of the Lord's cross. Ara ithumna chingri hairanu kajiwui khamiwui otsak chi sāra, khamiwui otsak Bishopna khare sāda ithumwui kathara sharvawui pāng khuilaga, ana teimi kahaiya pāngmon kakhangasakwui thao chili mayi khuira, kala shimkhur akha ngasāwui welcome kasā, kala ali encourage kasā sāda ali mayi khuira, kala Kala chili sharvana hili pamlaga Father katongala chiwui otsak chi sāra, mayikakhui chi sāra. Chili ngarumlaga Father bing kupser kahaiwui thili ava avābingna kala shimkhurwui meinao phangā nashi preigaharna khami chiwui chipkhuikhavai vang hili ready sāmilu kaji pongai. Arui Archbishop na Father kaira kaji phongshokra, kala chili tala khongra, kala nashi chi ready sāmilu. Arui da. Ajawui sharva kakhami program hi, hina, sharva kakhami otsin hina kuphaira, ara Deacon Norbert na sharva akha sāda Archbishop li ngayurlaga kathara hanphutli nganinglaga kathara chikat khami otsin hi arui haophoklaga aja eina thuilaga aja singkara. Chiwui vang eina ithum saikorana ringphai, Vareli ningshi, ithum ngarakli sharva kakhami vang Vareli sochikatsa, kala ali athang Archbishop na kahāng sāda seihā sāmisa kaji hi mamalailāksa, awui vang mang maningla Father saikora vang seihā sāmichinglu kaji hi pongai. Arui hi maikhui mamanlaga ithumwui kachikatwui program chila ready sāmaman haolu, kala ithumwui khangachā Mass wui service chi zatmaman haora. Chieina shimkhurwui avāva kala naongarābing hivak kharam mihaolu jo. rāmamānhaolu. Ithumwui kathara Father Norbert Kasomung eina awui provincial Reverend Father Mabel Pereira ani khanina kachigat chi khuimira. Mangāvak rāmihaolu kaji poda lei. Please come forward. 26, Haori Hangkha, 26. Arui hili chikatda khalei matailāk kahaiya ot kathum zangda lei, harva akha mida lei, hi shimkhurwui interest kala salamna, harvawui akhonwui kapei sāda, naomayara hi kapei ngasāranu, kala awui akhon khamathā chili ningkachāng sāda, awui tamkachithei chi saikorala mibingna ningkachāng sāranu kajiwui khudam sāda, harva hi mida khaleina. Kakhaneli kahathing hi mida khaleina, kahathingwui kachui thāda, kala chiwui thāda, kachuiya ngasāranu, kakashunga ngasāranu, kala okkapeiyala ngasāranu, kajiwui salam hi avāvana naomayarali salam kala seihā hi chiphunda leilei. Kakathumali ithumwui meilāwui acher hi chikatdalei, ithumwui meilā hina mei shārpaiya, haophokpaiya, chi tākam eina, na hi meilā thāda kazanna ngasālu, mei khamathā, khamashung, leikashi chi khami, khokkha kasā chiwui mei chuikhami, kala Varivarā wungram reikasangwui mei chuikhami thāda, nana chuikhamiya ngasālu, kala haophokkhamiya ngasālu kaji sāda mei khanina chikatdaleina. Chi kuphaida ara ithumna khangachā kachikatwui otsin hi khuivāhaora. Fruit of the earth, answer to the thankful voice of spiritual. Blessed are you, Lord, beautiful creation, fulfill your goodness, fruit of the vine. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Father Almighty. For praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. O God, who have willed that your priests should minister at the holy altar and serve your people, grant by the power of this sacrifice, we pray, that the labors of your servants may constantly please you, and in your church bear that fruit which lasts forever, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is right, truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For by the anointing of the Holy Spirit, you made your only begotten Son, High Priest of the new and eternal covenant. And by your wondrous design, we are pleased to decree that his one priesthood should continue in the church. For Christ not only adorns with a royal priesthood the people he has made his own, but with a brother's kindness he also chooses men to become the sharers in his sacred ministry through the laying on of hands. They are to continue and renew in his name the sacrifice of human redemption, to set before your children the Paschal banquet, to lead your holy people in charity, to nourish them with the word, and strengthen them with the sacraments. As they give up their lives for you and for the salvation of their brothers and sisters, they strive to be conformed to the image of Christ himself and offer you a constant witness of faith and love. And so, Lord, with all the angels and saints, we too give you thanks as in exaltation we acclaim. To you, therefore, most merciful Father, we make humble prayer and petition through Jesus Christ, your Son, our Lord, that you accept and bless these gifts, these offerings, these holy and unblemished sacrifices, which we offer you firstly for your holy Catholic Church. Be pleased to grant her peace, to guard, unite, and govern her throughout the whole world, together with your servant Francis, our Pope, and me, your humble servant, and all those who, holding to the truth, hang on the Catholic faith and apostolic faith. Remember, Lord, your servant and all gathered here, whose faith and devotion are known to you. For them, we offer you this sacrifice of praise, or they offer it for themselves and all who are dear to them, for the redemption of their souls, in hope of health and well-being, and praying their homage to you and the eternal God, living and true. In communion with those whose memory we venerate, especially the glorious ever Virgin Mary, Mother of our God and Lord Jesus Christ, and Blessed Joseph, her spouse, your blessed apostles and martyrs, Peter and Paul, Andrew, and all your saints, we ask that through their merits and prayers, in all things we may be defended by your protecting help. Therefore, Lord, we pray, graciously accept this oblation of our service, that of your whole family, which we make to you also for this your servant, whom you have been pleased to raise to the order of priesthood, and in your mercy keep safe your gifts in him, so that what he has received by divine commission he may fulfill by divine assistance. Be pleased, O God, we pray, to bless, acknowledge, and approve this offering in every respect. Make it spiritual and acceptable, so that it may become for us the body and blood of your most beloved Son, our Lord Jesus Christ. On the day before he was to suffer, he took bread in his holy and venerable hands, and with eyes raised to heaven, to you, O God, his almighty Father, giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the precious chalice in his holy and venerable hands, and once more giving you thanks, he said a blessing and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Kala na malatrāranglakha eina tangda, nawui ringshok ithumna shākhi sāra. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the Blessed Passion, this resurrection from the dead, and the glorious ascension into heaven of Christ, your Son, our Lord, we, your servants and your holy people, offer to your glorious majesty from the gifts that you have given us, this pure victim, this holy victim, this spotless victim, the holy bread of eternal life and the chalice of everlasting salvation. Be pleased to look upon these offerings with a serene and kindly countenance, and to accept them as once you were pleased to accept the gifts of your servant Abel the just, the sacrifice of Abraham our father in faith, and the offering of your high priest Melchizedek, a holy sacrifice, a spotless victim. In humble prayer, we ask you, Almighty God, commanding these gifts be borne by the hands of your holy angel to your altar on high, in the sight of your divine majesty, so that all of us who through this participation at the altar receive the most holy body and blood of your Son may be filled with every grace and blessing. Remember also, Lord, your servants who have gone before us with the sign of faith and rest in the sleep of peace. We remember grandparents of Father Norbert. In a special way, we remember his brother Christopher, who went to God about 5 or 6 years ago. Pray God grant them eternal rest. Grant them, O Lord, we pray, and all who sleep in Christ, a place of refreshment, light, and peace. To us also, your servants, who, though sinners, hope in your abundant mercies, graciously grant some share and fellowship with your holy apostles and martyrs, with John the Baptist, Stephen, Matthias, Barnabas, and all your saints. Admit us, we beseech you, into their company, not weighing our merits, but granting us your pardon through Christ our Lord. Through whom you continue to make all these good things, O Lord. You sanctify them, fill them with life, bless them, and bestow them upon us. the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare say. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. They are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Chingri kahaiwui khutam chitheingaroksa. Varewui Yaonao, okathuiwui morei phungthuikhamiya. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Haori, Haori, verse 625. Arui kathara khamui Jishu Khristawui asā eina ishi hi Catholic nao kala matik kachā, samphanghai kala matik kachābing mangna khuimilu. Arui Father Norbert wui avāvabingna kala shimkhurbingna khare sāda rākhuimilu. 501, 501. As we are about to conclude the prayer of our ordination service, I take this occasion to thank the parish priest and Sacred Heart Parish, particularly the Sacred Heart Parish Church, Hungpung, then the TCC, then Shanao Long, for the special prayer you have said for me and great support that you gave me to accept the responsibility to the order of bishop. And I am blessed by your support, and I thank each one of you. Especially the church committee, Sacred Heart, you wanted to shoulder the episcopal ordination to be held here and then continue, but it will be a big burden also with the ordination service, and because of the social situation, the ethnic violence in Manipur had compelled us to do it in Senapati. Thank you for the dance. When you were dancing, Hungpung dance was going on, the nuncio told me, "See, they are very angry with you, but I'm becoming bishop." They enjoyed, and our apostolic nuncio also enjoyed, and he was very pleased to be with us and to understand the situation prevailing in our state. Now I thank Father Norbert for having accepted to become not only religious, but to become a priest. So be a holy priest, be a diligent priest, be a successful and happy priest in your ministry. Father Melville Pereira, the provincial, I congratulate you. Our church has given you a member in your society. So added to your society, Father Norbert will do his best and will glorify with the spirit of Saint Ignatius of Loyola. To God be the greater glory. Now, let us pray. Nganingkāmilu. May the divine sacrifice we have offered and received, O Lord, give new life to your priests and to all your servants, that united to you in unfailing love, they may receive the grace of giving worthy service to your majesty. Through Christ our Lord. Bow your heads and pray for God's blessing. May God, who founded the church and guides her still, protect you constantly with his grace, that you may faithfully discharge the duties of the priesthood. Amen. May he make you a servant and a witness in the world to divine charity and truth, and a faithful minister of reconciliation. Amen. And may he make you a true shepherd to provide the living bread and word of life to the faithful, that they may continue to grow in the unity of the body of Christ. And may Almighty God bless all of you who are gathered here, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Mass ngachanghaira, chingri eina ungsa. Arui ithumwui Father bingna hili athumwui sherva sari chi rāndaora, kala yaruina pammilu, arui felicitation program hi khuikapai sādalei. Chi marāranglaga, chonvai chi makhuitāranglaga, photo khuikhavai vang mangāli rāmilu kaji hi Father bingli hotaleiri. Ithumwui kathara sherva Father Norbert Kasamung ali ngasoda kala ali ngarumda ithum photo kapngarumsa. Saint Ignatius of Loyola says that, "Teach us to give and not to count the cost." A very good morning, each and everyone present here. Today, our newly ordained priest, Reverend Father Norbert Kasomhung SJ, and the family has arranged a short felicitation program. I request everyone to be in the hall just for this short moment. Society of Jesus wui phāshokra Saint Ignatius of Loyola na hāngkahai akha leiya, chiya, ili mishok kathei tammilu, chithāda sāda mishok kahai chiwui vang ina machākla kha mishokchingga kaji. Yarui saikorali, shimeikha felicitation program hili nathumna pung pālāk eina maleimihaila hall alung hili zangmeida shimeikha yangrumsa kaji nathumli hāngluishitli. Before we move on, I would also like to highlight the short felicitation program. I, Chon Chui, will be the MC for this felicitation program. We will have a short speech from Reverend Father Melville Victor Pereira, SJ, Regional Superior, Kohima Jesuits, which will be followed by a congratulatory song, Jesuits of Kohima Region. And then there will be a special number from the Women's Society Sacred Heart Church, Hungpung, which will be followed by presentation from the family and to the newly ordained priests. Then we will have a word from newly ordained priest, Reverend Father Norbert Kasomhung, SJ, which will be conclude with a closing and grace for the meal by S. Pamshang David, the local catechist of Sacred Heart Church, Hungpung. Ara program chi mathang mathang zatvāpaimei khavai, we have a short speech from Reverend Father Melville Victor Pereira, SJ, Regional Superior, Kohima Jesuits. I give time to you, Father. Your Grace, Most Reverend Linus Nelly, the Archbishop of Imphal Archdiocese, Reverend Father Francis Vialo, the Financial Administrator of the Archdiocese, Father Lijo George, the parish priest of Sacred Heart Parish, Hungpung, Father Rakesh Albert, the assistant parish priest, Mr. P.S. David, the respected catechist of Sacred Heart Church, Hungpung, respected fathers, brothers, and sisters, Mr. Kandrei Kashumung and Mrs. Panitla Kashumung, father and mother of Father Norbert, brothers and their families of Father Norbert, relatives of Father Norbert, the Catholic and Christian community of Hungpung, Ukhrul, and neighboring villages, and all of you, my dear brothers and sisters. I don't know Tangkhul. Let me say Chingni Hairana to all of you, Chingni Hairana. Greetings of the Lord. It gives me great joy to stand before this august gathering to felicitate our newly ordained priest, Reverend Father Norbert Kashumung. With his ordination, Father Norbert has assumed the role and identity of a Catholic priest. Dear Father Norbert, today your long-cherished dream has come true, to become a priest in the Lord for the Church. We rejoice with you and your family members as you celebrate this joyful event. You've been found worthy to be a priest, and you have willingly given yourself to Jesus today. Never look back, my brother. Never doubt your priesthood. Your task now is to serve the Church and the world with all your strength. Keep on giving yourself to the Lord, and He will bless you abundantly. As you walk in His footsteps, you will find joy, peace, and fulfillment. Go forward with confidence. The Lord be with you, and may the Mother of God ever assist you. On behalf of the Kohima Jesuits, on behalf of all of us here, I request Father Philip Abraham, the rector of Jesuit community in Williamnagar, rector of Father Norbert, to come up and felicitate Father Norbert by draping him with a shawl. Father Philip. Shall we put our hands together? A thunderous applause for Father Norbert. Father Norbert has already started classes for the students in the Loyola College, Williamnagar. He is under the guidance of his superior, Father Rector, Father Philip. Thank you, Father. I would like to specially acknowledge today the presence of His Grace, Most Reverend Linus Nelly, the newly anointed Archbishop of the Imphal Archdiocese. You are having a good laugh. Have a hearty laughter. Nice. Norbert, as many mentioned here, Norbert is the first deacon that you ordained today to priesthood. Your Grace, this is a rare privilege and blessing for Norbert, for the Jesuits, for his family members, for Hungpung Catholic community and Christian community. We are really honored to have. I'm glad you allowed Archbishop Dominic to take the Lord's first. You are with us here. Such a joy and delight to have you here. Thank you very much for making time for us, for ordaining Father Norbert Kashumung. We all know Jesuits. I know Father, I'm sorry, Your Grace, I know you very well. We're good friends. We've been together for many seminars, many research projects. It's been such a joy to have collaborated with you. Many of my Jesuit brothers have the same association with you. We're glad that you are heading this Imphal Archdiocese. Please be assured of our prayers and good wishes. And now, I call upon Father Felix Monteiro, the Superior of Jesuits in Manipur, the Principal of St. Xavier's Higher Secondary School, Moirang, to express our gratitude to His Grace, Most Reverend Linus Nelly, by draping him with a shawl. Father Felix. Louder. On the occasion of Father Norbert's ordination, the Holy Mother, the Church, rejoices to have one more priest to continue the work of Christ. I want to thank Mr. Kanrei Kashomong and Mrs. Panitla Kashomong, the parents of Father Norbert, for offering their son generously to the Church. As you all know, a priest is not made in a day. It takes many long years of prayer, guidance, and encouragement. Father Norbert's parents have played a pivotal role in nurturing his vocation to priesthood and supporting him with their prayers right to this day. I want to thank his brothers. There are seven brothers, including Father Norbert. Five brothers are here in front of us with your families. We thank you for giving your brother to us. I would like to remember today Christopher, younger brother of Norbert. I'm sure he is in heaven praying for Norbert. Christopher, we remember you and pray for all of us in a very special way for Father Norbert. We thank you, dear family members, for giving your brother, your son to us. Thank you for the unconditional love and support, the many sacrifices you have made over the years, and your constant prayer and guidance for Father Norbert. Father Norbert is really blessed to have come from such a loving and religious family. May I call upon Father Salivo George, the principal of St. Xavier's School, Majuron, and Father Mark Wungchang, the vice principal of St. Xavier's School, Paliji, your own son here, son of the soil of Hungpung, to come up and express our gratitude to Norbert's parents by honoring them in our traditional style. May I call upon the parents of Norbert, or should we go down there itself, Norbert? Okay. What a day of joy for the parents and the family to have a son of theirs, brother of theirs, become a priest to serve the church and the world. Look at the parents beaming with joy. We thank the Lord for gifting Robert to the family and to the church. Thank you very much, Kashomong family. Today we had a meaningful liturgical celebration. This celebration would not have been so wonderful had it not been for the tireless efforts of the parish priest, Father Lijo George, and the Catholic community of Hungpung. The leaders of the Hungpung Catholic community went out of their way to make this day memorable by meticulously planning every detail of this event. Dear friends from Hungpung, you know how special you are to the Jesuits. Please listen to me now. You have already gifted us with three Jesuit priests, Father Edmund Lungar, Father Jeremiah Khathing, Father Mark Wungchang, and you're gifting us with the fourth one, that is Norbert. Thank you very much. Ningshina Haira, thank you so very much for gifting us with the fourth Jesuit priest. Somewhere here, you have the fifth one hiding somewhere here. Where is Brother Richard X? He's here. In about 3 or 4 years, we will have Richard X again. Thank you so very much for gifting us with your sons. We remain deeply grateful to you, and we will come after you again and again. I'm sure somewhere here is Mrs. Pauline. She is our Jesuit vocation promoter for this parish. Shall we put our hands for her? She is also a person who's an inspiration for Norbert and others that I mentioned to join the Jesuits. Mrs. Pauline, thank you very much. And as a sign of our appreciation, we would like to acknowledge the services, especially of the parish priest, the assistant parish priest, the catechist, three of them representing your parish here, for making this program memorable for us. May I call upon all of them, Father Lijo George, I think he's here, Father Albert, Rakesh Albert, and Mr. P.S. David, the catechist, to please come to the dais here. I call upon Father Jerome to honor the parish priest, Father Lijo George. Father Jerome. Father Jerome Vegas is the parish priest of Christ the King Parish, Liyai. He is the principal of Loyola School, Liyai. May I request Father Vilizo George. He is the vice principal of St. Xavier's College, Umoid, that's in Meghalaya. Father was the first Angami Jesuit priest for us. He's from Jakhama. Father Vilizo, please come up and drape a shawl on Father Rakesh Albert, the assistant parish priest. Father Rakesh Albert. The parish, sorry, thank you very much. Representing the parish and all of you is your catechist. I made it's a little mistake. It is S. Pamchang David. Mr. S. Pamchang David, the catechist of Sacred Heart Church, Hungpung. Please come to the dais here. And I request our just ordained, newly ordained priest from Meghalaya, Father Parshius Marak, the newly ordained priest, to honor Mr. Pamchang David, the catechist of Sacred Heart Church, Hungpung. Father Parshius is from Garo community, Meghalaya. 2 weeks ago, he was ordained in Tura by Bishop Andrew Marak. We are happy Father Parshius with us. And we thank again the entire Hungpung community. Our claps to the catechist. Thank you very much, Mr. Pamchang David. I would also remember the sisters who worked hard. I think there are three congregations here, if I'm not mistaken. The Bethany sisters, the SABS sisters, and the SJSM sisters. Three congregations have worked together to have this stage ready, got ready with the dais, the stage. I thank them very specially. Shall we put our hands for the sisters? We had such wonderful choir here. I need to remember each one of you. Thank you very much. When we sang that litany, my heart went up. Why? There were about, usually we have Francis Xavier, and today they remembered Saint Ignatius of Loyola. They remembered John de Brito. They remembered John Berchmans. Especially they remembered, thank you very much for remembering these saints of ours and such a wonderful melodious choir. Thank you very much. Shall we put our hands together for them? Dear friends, today we have witnessed a beautiful ceremony of ordination of our dear brother, Father Norbert Kashomung. Let us remember that ordination is the beginning and not the end. While ordination confers authority, commitment is required to advance the work of salvation that was started by Jesus. Let us continue to support our brother Norbert in this endeavor. Please pray that Father Norbert may always remain faithful to this beautiful calling. Thank you, Ningshina Haira, and God bless all of you. Chingni Hairana. Thank you very much. Yes. Thank you so much, Father. The Catholic community of Sacred Heart Hungpung trusted the Jesuits. That's why we offer four cents to the Society of Jesus, because we trust the smart and religious guidance under you all. Thank you. song. Yeah. Now we will have a special number from the Jesuits of Kohima region. I request the Jesuits of Kohima region to come on the dais and present the congratulatory song. We're going to sing a song in honor of our founder, Saint Ignatius, Dauntless Ignatius. We wanted to sing some other felicitation song, but Father Norbert said, "No, I want this song of our founder, Dauntless Ignatius." So this choice is made by Father Norbert himself. Please enjoy this as we croak loudly. Start. Dauntless Ignatius, those generous soul, early ambitions made glory his goal. Oh, with what courage you conquer your pride, setting the world's empty honors aside. Knight of Our Lady, courageous and true, lead us to battle, we'll march under you. Noble Ignatius, your comrades will go fearlessly forward to conquer the foe. Leaving the warfare of princes you lay proudly your sword at the shrine of the Maid. Mary accepted your chivalrous sign. You would fight only in warfare divine. Knight of Our Lady, courageous and true, lead us to battle, we'll march under you. Noble Ignatius, your comrades will go fearlessly forward to conquer the foe. Soon to your side in the army of God, valiant companions, and forward you go. Glad in the sorrows of Jesus you share, proud of the cross which his followers bear. Knight of Our Lady, courageous and true, lead us to battle, we'll march under you. Noble Ignatius, your comrades will go fearlessly forward to conquer the foe. Amen. Father Norbert is assigned to Saint Loyola College, Williamnagar, and Father Philip is keen that he is honored in Garo style. So Father Philip, please come to the dais, and we have the Garo attire, Garo style of traditional way of honoring Father Norbert. Norbert, where are you? Please come. Garo jacket. Garo garland there, rich one. And then we have the Garo headgear. Here it is. But this is from Chakhesang. That is Miss Atile from Pfutsero. Thank you, Miss Atile and Miss Mary. Thank you very much. Thank you, Father Philip. Thank you so much, Father, the Regional Superior of Kohima Jesuits. You say that you'll croak, but you don't, because I know the Jesuits. If you don't know, Father, I can say that I'm a proud product of the Jesuits. So I know you can sing very well, and the song was mesmerizing. It does not only touch the heart, but it touched the soul. Thank you for showing your love to our newly ordained priest, Father Norbert Kusomhung. Now we will have a special number from the Women's Society of Sacred Heart Church, Hungpung. Ishi women pāshina atam khuimihaoranu. recognize the face of those women because they are going to give you the fruit. Ningshilāk haira ishi Women Society wui executive kala nathumwui khamathā rokshot chieina chikatmi kahai chiwui vang. Now we will have word from newly ordained priest, Reverend Father Norbert Kasomho, SJ. Father, I give you time. Chingri hairanu. Ajiva shepshi wui eina matuimihaoke, yaruina malungkhavāt masāmilu. I would love to take long time and speak for maybe hours also on this special occasion, but I saw some of my friends looking at the watch constantly since they are to travel back far away. So I will try to make it as short as possible. As David Stein would say, it is not joy that makes us grateful, but gratitude that makes us joyful. So let me take this moment to make my joy complete by expressing my heartfelt gratitude to each and every one of you. Good afternoon, Your Grace, Archbishop Linus Neli, Imphal Diocese, Doctor Reverend Father Melville Pereira, the Regional Superior of Kohima Region, Father Licho, Parish Priest, Sacred Heart, Query Ramning Muivah, Honorable MLA, Ukhrul Constituency, Honorable DC, and all the CSOs, all the sisters, fathers, brothers, all my foster parents, my friends from different places, some I saw from Meghalaya, from Nagaland, Bishnupur, Moirang, and many more. Sacred Heart Church leaders and all the members, my family members and my family friends. Words will not suffice to express my heartfelt gratitude at this moment. However, let me start by thanking God for the gift of my parents, my life, and granting me the vocation to be a Jesuit, and all the blessings that I have received all through my life, through different persons, events, and experiences up to this very moment, and for this grand success of today's event. I feel extremely privileged and honored to be ordained by you, Your Grace, Most Reverend Bishop Linus Neli. It was you who gave me the recommendation letter as parish priest then in the year 2004 to join pre-novitiate. And how blessed I am today to be ordained by you, dear Your Grace. Thank you, Your Grace, for being available for me today and being with me all along my journey. As I thank Reverend Father Melville, the Regional Superior of Kohima Region, I also thank all my Jesuit brothers of Kohima Region and Universal Jesuits. What I am today is because of you, my dear fathers and brothers, young and old. Some have helped me as spiritual directors, some as my superiors, some as my formators and my companions. I can never thank you enough for all what you have been to me. I love you all. Thank you for being there always for me at all times. I would like to acknowledge the support and love of my foster parents. I have three families to be mentioned. First, while learning Khasi in Meghalaya, I was adopted by my Ipa Linus Kharpant from Mawlyndep and family. Though my stay was just a month in the family, yet I became a permanent member of the family. My foster inmate, Teresa, was waiting for this moment. But God had a different plan for her, and I'm sure today she is blessing me from above. Thank you, Ipa and Imei. The next is my Apu Lanbipao Kangmei and Apoi Mary from Machuron. I'm not very sure if they are here. If they are there, let me just have a show to the people. Okay, thank you. Again, just 1 month, though my learning of language was not so great, the time I spent with the family was priceless. I realized that I had gained much more understanding about the culture of the people. Thank you, Apu and family. Thirdly, I would like to thank Tosovi and family from Kohima. Though they are not here with us, I extend my gratitude to them, for they sponsored my theological studies expenditure. May God bless generously to you as you have been to the needy. Thank you. Though there are many sisters who have been a great help to me, I would like to specially make a mention of three sisters who have made a special impact in my life. The first is Sister Anita, SABS. Second, Sister Mary Augustine, SABS. And thirdly, Sister Roslyn Kaisa, CMC. Thank you, sisters. Due to time constraint, though I would love to elaborate, I will stop here. Thank you very much, sisters, for your kindness. I take this opportunity to thank Father Licho, Parish Priest, Sacred Heart Church, Assistant Parish Priest, Father Rakesh Albert, Sacred Heart Church, for going out of your way and making all the arrangements to make this day a grand success. Thank you, Fathers. I also thank all the sisters of SABS Convent, Bethany Convent, and Kasipung Convent for your tireless service and contributions for this great day. Thank you, sisters. I thank all sisters and fathers, brothers coming from far and near, leaving aside all your responsibilities to bless me on this special occasion. Thank you, fathers and sisters. I also thank all the special invitees, especially Sir Ramning Muivah, retired IAS officer, the present MLA of Ukhrul constituency, the DC of Ukhrul, and all the CSOs, and Humbung, Khareo, and VA, and all the special invitees. I know, being administrators, you have your plates full of responsibilities. Yet, leaving aside all your works, you have made available yourself to share the joy of the family. Thank you for your gracious presence. Special thanks to various units of Sacred Heart Church, Church Committee, Women's Society, CYO, Parish Council, and all the members for owning up full responsibility and organizing my ordination event. I am deeply indebted to all of you for your valuable service, prayers, and support. It's my humble prayer that God bless you all, and may our church continue to flourish to bring glory to God. Long live Sacred Heart Church. I also see many of my friends from different places, as I have already mentioned, from Meghalaya, Nagaland, Mizoram, some also from Pune. Thank you for taking all the troubles and bringing more blessings and happiness. I deeply appreciate your presence. Thank you, my friends. I also thank all my family friends for your gracious presence and bringing more joy to the family. I would like to thank my family members, relatives from father's and mother's side, ishi shangnao, athei asā, katongkhali ningshilāk haira kaji hi hāngkhangaina. I know it was not an easy task to organize a function like this. All of you have generously and willingly put hands, minds, and resources together and have made this event a memorable one. May God bless you all for all your goodness. I know there are many more individuals who have generously contributed with all your might. Even if I have failed to mention your names in thanking you, from the depths of my heart, I say thank you very much to all of you. Now, without delay, I would like to acknowledge and honor few of the individuals who have made much contributions to my life. Thank you, Father. Ira Robert, aja ali Reverend hokhuida, awui rao sākhavai hokhuira. Ana vāki kaji shokta kajili, kala khamai sāranu, kala kathara Bible hi singlaga, nawui kazat pam kajivali, sāthamiranu, kala hina, nawui kahom sāranu, kala nawui shongfa kazat kajivali, hina thanmi, hina rimi, hina naomiranu. Kala ili tangda khaleiya, achālakha Old Testament li, Abraham long, Joshua long, David long, Solomon li, sokhami chi, ili zangserda khaleina, chi sokhami chi, hotakana awui tungli tāmiranu da, ina sokhami sā. Ningshilāk haira. Arui presentation hi iram Hungpung Hangvanala mingai khalei chiwui vang eina. Father, Father sāsai, Father, your grace te hokpo haina. A hi Sacred Heart li kachāng akha shikha kapamna. A hi kālaga, ali Varena hoda, Father Linus, Father Linus, Father Linus da hoda ni, I am here, Lord. Sacred Heart Parish li i pamda lei da ngahānkāya. Chieina ana, khi hāngkhala jiakha, ili khi hāngki jilei khala jiakha, nali Sacred Heart Parish li mapamra, nali ara Imphal li Archbishop akha sāda, kapam khuihaira ko da, ali hāngkahaina. Chieina Father chi khananglāk eina, ali Imphal li thaklāk eina tālu da, kaso eina, a jim sāpai da tāo. A KD kain kharao da, a chaphaowa. A chaphaowa. Chiwui vang i Sacred Heart Church, la Sacred Heart Parish li mapamra da shi nai. A chaplaga, KD kain kharao da a chaplaga tākahaina. La, ara, a hi Parish li mapamra, ara Imphal li shirei pamhaoki jina. A hi Tangkhul tuila themlāka, Tangkhul tuila lecture sāya, ithumwui Sacred Heart Parish li rāpamkahai Father bingwui ngachaili, ana khare, Tangkhul tuila lecture sāya, ana khare. I ali appreciate sālāka. Ajala ana lecture sāhaira. Imphal akha eina sāmikahai zai kajiva. Ningshiya. Chieina Tangkhul tui hi mamalaikhavai, ali ina Tangkhul Catholic Bible, Tangkhul Catholic Bible hi ali chikatra, ali Tangkhul tui hi mamalaikhavai, atam kaji tui hi chinglo. Bible mayangda, Bible verse, John 15:7. Na nathumna ili zangda, kala iwui tuina nathumli leiakha, nathumwui ningkachāng chi samphangra.